Pokoknya di gunung kalau pakai SB udah nggak mempan, sarung nggak mempan, dingin, tangan masukin. Selamat pagi, geng. Selamat pagi. Ya, hari ini hari Minggu, Pak Budi ya. Jam 6:15. Kita udah bangun, dingin. Suhunya sekarang 15, Pak. 15 derajat Celcius, Pak. 15 derajat Celcius. Ini cukup dingin ya. Cukup lumayan dingin. Tapi tadi malam kita tidurnya enak, Pak ya. Karena kita pakai peralatan tidur yang memadai ya toh. Habis ngopi-ngopi santai, rokok-rokok santai, Pak Budi malah tidur lagi. Habis ini kita mau masak buat sarapan. Habis itu prepare, beres-beres tenda, packing. Insya Allah jam 10 kita balik kanan. Liburannya singkat, padat, dan sangat berfaedah, Pak ya. Ya, ini sama bareng Bang Rido. Itu Bang Yusuf dari Ngawi, itu dari Karanganyar. Blasteran. Belum record tadi, Pak. Nih kita pakai sauri sos tiram. Beli tak Mas? Beli. Seneng pangan. Udah dibayar? Ini tadi malam siapa Mas yang melakukan ini? Asusila. Ini katanya kalau megang burung itu anget. Tapi kok enak lama-lama naik turun. Pokoknya di gunung kalau pakai SB udah nggak mempan, sarung nggak mempan, dingin, tangan masukin. Itu nggak usah dibawa-bawa ya, tangan udah kita bawa kemana-mana. Jadinya itu udah dibilang manusiawi ya. Nggak apa-apa ya, punya sendiri dia pegang kan, jangan pegang punya teman aja kan. Milih di panganan. Ngobrol, Pak, tolong dijelaskan Pak perjalanan mau kemana aja? Nanti mau pulang nanti. Hah? Ya, yang keras. Udah dari Bali terus pulang. Pulang ke Ngawi? Ya. Capek. Ke Ngawi, kamu mau lewat mana? Lewat Pujon. Lewat Pujon Kidul. Pujon kene yo. Pujon, terus lewat Pare, Kesembon. Kediri. Kesembon itu dekat SMP. Kesembon ada tempat temanku loh di sana. Tapi dia di Kalimantan. Lagunya ini enak ini Pak. Lagu ini ya. Oh, lagunya sampai. Pertama kali. Mungkinkah masih ada waktu? Sungguh ku merasa resah. Kayak babi loh. Sambat belas rawono perhatian. Kau membuatku mengerti hidup ini. Alhamdulillah teko wong ado ya. Oh, ado sih. Wah, makasih. Lali. Lungguh. Ingat toh. Lungguh kene. Jadi video perjalanan ke Kopdarnas Kombo 2019 sampai sini aja. Tetap nonton, tetap like kalau suka. Jangan lupa subscribe. Sampai ketemu di Kopdar Kombo tahun depan. Bye. Kita beres-beres dulu ya. Nah, kita ora ya.
Ini Bro Rido dari Ngawi. Biasa kalau udah trouble tuh motornya dibongkar-bongkar sendiri, tambah rusak jadinya. Bengkel gak laku di sini. Bengkel nggak laku. Kita udah selesai di acara Kopdarnas Combo yang ke-6. Sekarang kita mau pulang ya. Prepare pulang bersama para sahabat. Ya. Ayo Om, duluan Om. Bersama para sahabat, kawan-kawan semua. Duluan. Ayo Om. Halo. Ya, jadi tadi segitu ya dari acara-acara rencana acara. Tadi malam tuh nggak sempet ikutin acara malamnya karena malamnya itu kemarin tuh udah nggak tidur kan, hari Jumat kerja, terus malamnya langsung berangkat sama Mas Budi sampai ketemu pagi lagi, sampai di venue belum tidur. Jadi kemarin pas acara mulai kami berdua tidur istirahat gitu. Jadinya ya acara dangdutannya terlewatkan gitu. Tapi dari tenda sih ya oke lah, acaranya rame, meriah, keren. Ya segitu aja mungkin videonya. Ini sekarang mau perjalanan balik, mau ke pom dulu isi bensin, terus ke alun-alun Batu. Mungkin di sana foto-foto sebentar, baru prepare pulang. Jadi tadi pas keluar itu ada yang lempar-lempar tepung gitu. Ada yang lempar-lempar tepung, jadinya pada kotor. Tadi juga ada Bang Rahmat, kayaknya dia ulang tahun. Ya inilah suguhan dari kota apel ya, Malang, Batu Malang, kota apel. Persembahan alam yang indah, luar biasa, objek wisatanya juga banyak. Jadi buat teman-teman yang mau eksplor Batu, aku jamin nggak nyesel dan ya dingin, enak, sejuk, adem di sini. Adem, mantap, pokoknya mantap. Batu mantap. Walaupun aku sudah beberapa kali ya kesini ya. Sudah hampir ini yang ke-7 mungkin. Ini yang ke-7. Tapi tetap gak ngebosenin. Di sini cuacanya sejuk banget, sembriwing gitu ya. Jadi memang lokasinya Coban Talun, Coban Rondo itu emang di atas. Jadi dari kota Batu itu sekitar 15 menit sampai 30 menit lah, segituan. Jadi memang kota wisata Batu ini emang bisa dijadikan destinasi para wisatawan domestik maupun mancanegara ya, karena sudah banyak yang kenal, sudah banyak yang tahu. Karena di sini juga ada tanah kelahirannya artis Indonesia Krisdayanti ya, kalau kalian tahu, lahirnya di Batu, dia asli sini. Dan ya jadinya kota Batu menjadi ada ikonnya lah gitu, karena ada artis yang lahir di sini gitu. Kiwo kupling tengen gas, tetap touring timbang kandas. Ya itu slogannya. Aduh, asik juga ya slogannya itu ya.
Iya, kita mau naik kincir, brother. Sama kawan-kawan naik kincir dulu ya nih. Di Batu ya. Loh, Anda kok sakti? Gak boleh gitu loh harusnya loh. Anda Tembak ini. nggak boleh gitu loh. Itu dilarang loh gitu tuh nggak boleh loh. Dilarang gitu, nggak boleh. Kalau akhir tetap sama. Loh kok saya tembus ya? Saya kok tembus ini Pak. Ya ini jadi vlogger juga, ini vlogger dari Karanganyar ya. Jangan lupa di subscribe, nanti ada di bawah channelnya. Oh langsung satu kapal kita, satu kapal kita. Wois. Sambil jalan tuh Mas. Iya, ini nih yang dari Karanganyar sama dari Ngawi takut katanya. Aku merem lur. Aku merem lur. Hah? Kenapa? Apa kira ya? Wah, iya. Masa? Nah ini bareng Pak Budi ya, Cak Budi ya. Mantap, ini dari atas nih geng tuh. Bayarnya 5.000. Mau hilang. Bayarnya 5.000. Sudah bisa menikmati pemandangan. Iya, di sana pos ketan, sebelah kanan pos ketan. Bismillah ya Allah, aku kurang rapi ya Allah. Ya Allah, aku kurang rapi. Ya Allah, aku kurang rapi. Aku kurang rapi ya Allah.